Быйылгы Бэрдьигэстээх күнэ балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр Билии күнүн кытары дьүөрэлии түбэстэ. Сибэкки дьөрбөтүн туппут уопсайа балтараа тыһыынча оскуола үөрэнээччилэрэ, учууталлара Чыпчаал стадион тула сэлэлии хаамыыларыттан тэрээһин саҕаланна. Быйылгы үөрэх дьылын Сэмэн Данилов аатынан орто оскуола 754, Афанасий Осипов аатынан орто оскуола 637, Баһылай Филиппов аатынан улуустаах гимназия 192 үөрэнээччилээх көрүстүлэр. Бу күн ураты болҕомто оскуола боруогун бастакытын атыллыыр кырачаан үөрэнээччилэргэ ананна. Быйыл нэһилиэккэ маҥнайгы кылааска киирбит оҕо ахсаана 106. Кинилэргэ улуус уонна нэһилиэк салалтата күннүктэри туттардылар. Оҕолорго анаан республикаҕа киэҥник биллэр эдэр кэскиллээх иллюзионист Дьулус Павлов араас аптаах хамсаныылары көрдөрдө. Билии күнэ быйыл кырачаан оҕолорбут бастакы кылааска оскуола боруогун атыллаатылар. Ато дьиэ Чыпчаал стадиоҥҥа көрөн кэллим. Оһуобай тэрээһин үчүгэй, үрдүк таһымнаахтык. Ааһан иһэр диэхпин баҕарабын. Күн иккис аҥаарыгар кырдьаҕас Бэрдьигэстээх скверигэр ас-үөл атыыта, Бэрдьигэстээх түөлбэлэрин ортотугар Ягодный рай диэн көмүс күһүн быйаҥын көрүү күрэһэ ыытылынна. Манна нэһилиэк хас биирдии түөлбэтин кэрэ аҥардара уратытык бэлэмнэнэн кэлбиттэр. Мин бүгүн бу киин түөлбэҕэ отоҥҥо сүгүрүйүү диэн эптэ. Бу коллаж оҥорон аҕаллым. Саха киһитэ былыр-былыргыттан хаамай от кэнниттэн үргүүр дьыалата отон, отон үргүүр эптэ. Отон арааһын үргүүр. Онтон отоннортон хаамай бу ыраахтааҕыта дөлүһүөн эптэ. Отон ыраахтааҕыта. Кини бары витаминынан барытынан баай. Уонна буоллаҕына уулаах отон. Үөрүүлээх тэрээһин чэрчитинэн бөһүөлэк социальнай-экономическай туругун уһансар, сайдыыны саҕар урбаанньыттары чиэстээтилэр. Холобур, Исаковтар дьиэ кэргэн Тэтим ас-үөл маҕаһыынын арыйан үлэлэппиттэрэ номнуо онус сыллара буолбут. Ийэлэрин дьыалатын салгыыр кынат кыргыттардаах ыал былааннара өссө да иннигэр. Сатан туран бэрдистээх күнүнэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Биһиги ийэбит 2014 сыллаахха Тэтим маҕаһыын арыйан урбаанньыт буолбута. Аҕабыт буоллаҕына 2010 сыллаахтан крестьянско-фермерское хозяйство арыйбыта. Онон буоллаҕына бизнес эйгэтигэр үлэлээбиттэрэ ыраатта. Маны тэҥэ сквергэ сэлиэнньэ туһунан ырыалар дьиэрэйдилэр уонна Дьокуускай куораттан Англия тылынан тылбаастаатахха аата суох тыыннаах музыка бөлөҕө эдэр сүрэхтэри уһугуннарда. Бэрдьигэстээххэ кэлиҥҥи сылларга эдэр дьон киин куораттарга таласпакка, дьиэ-уот оҥостон үлэ-хамнас буолунан олохсуйар буолла. Биир оннук холобурунан Романовтар эдэр ыал буолар. Бэйэбит дьиэ кэргэнинэн биһи сынньалаҥ дьиэлээхпит. Маатты кытылыгар турар Бэс кытыл диэн сынньалаҥ киинэ аһыллыахтаах. Бу буола биһи бэйэбит буола икки сыл ыныраа өттүгэр көһөн кэлбиппит Дьокуускай куораттан. Уонна Бэрдьигэстээххэ олорорго маннык дьаһалтаттан, администрацияттан көмө кин эдэр дьону көһөргө поддержкалыыллар ахан эбит. Бу күҥҥэ кэрэ сирдээх Маатта кытылыгар Бэрдьигэстээхтэн төрүттээх эдэр уруһуйдьут Сардаана Петрова баҕалаахтарга сөпкө ойуулуурга, дьүһүннүүргэ сатабылыттан, билиититтэн үллэһиннэ. Тэрээһин манан түмүктэммэтэ. Ол курдук Светлана Люфа саалтылаах Үрдэл түөлбэтэ улуус баһылыгын биэс тыһыынчалаах гранын ылан, дьиэ кэргэнинэн ГТО нуорматын толорууга улуустааҕы күрэҕэ буолла. Манна түөрт дьиэ кэргэн түөрт көрүҥҥэ, иннигэр умса түһүүгэ, миэстэҕэ туран ыстаныыга, граната быраҕыытыгар уонна эстафетаҕа ийэ, аҕа, оҕо, эбээ, эһээ буолан күрэхтэстилэр. Бэйэбит Чыпчаал стадиоммутугар ГТО тутааһына бэйэтэ бэйэтинэн баар тутуллубута. Уонна уоллаана хас дэриэбинэҕэ онтон улууспут иһигэр ГТО-ну олох үрдүктүк туталлар. Уонна это Россия үрдүнэн үрдүктүк тутуллар буолла. Ол иһин онно көҕүлээһин көҕүлээн дьоннор бары бэйэлэрэ баҕаларынан туттара сатыыр буоллулар. Күрэхтэһии түмүгүнэн Макеевтар ыал бастаатылар, иккискэ Парфеновтар, үһүскэ Вензеллэр, төрдүскэ Алексеевтар буоллулар. Киэһэтин Россия эстрадатын пропаганда бөлөҕө аһаҕас халлааҥҥа ыллаан-туойан, кэлбит дьон сүргэтин көтөҕөн бардылар. Бу курдук үһүс сылын бэлиэтэнэр сэлиэнньэ күнэ халлаанныын туран биэрэн астык күн ааста. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх.